Ҫӗрпӳ хули тата Пӑрачкав сали хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртес енӗпе хатӗрленӗ проектсен Раҫҫей шайӗнчи конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Вӑл ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн иртнӗ. Икӗ муниципалитета ҫитмӗлшер миллион тенкӗ укҫа парса хавхалантарӗҫ. Уйӑрнӑ укҫапа ҫӗрпӳсем мӗн тума палӑртаҫҫӗ? Хуравне Алексей Зотиков корреспондент пӗлет. Александр Гордеев ҫуралнӑранпах Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнать. Ку парка вӑл ачаранпах пӗлет. Чуччи, тир, мороженӑй. Пылак ҫимӗҫӗн тутине халӗ те астӑвать арҫын. Парк юхӑнни чӗрене ыраттаратчӗ, чунне уҫать Александр. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр парка тирпей кӗртни савӑнтарнӑ ӑна. Пӗлтӗр хӑть мӗн благоустройство мӗн мӗн тасатрӗҫ лайӑх. Беседкӑсене, конечно, убрать кӗсене, киввисене, ҫӗннисем можно. Кӗсем уже кирлӗ мар. Конкурса ҫӗнтерни шӑпах ача паркне хӑтлӑх кӗртме пулӑшмалла та. Кивӗ хула тӗпрен улшӑнмалла. Ҫӗнӗ хӳмесем тытӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ, асфальт сарӗҫ. Ку катаччу вунӑ ҫул ытла ачасене савӑнтарнӑ. Парка ҫӗнетсен вӗсем кунта пулмӗҫ. Ҫӗнӗ проектпа кунта ача-пӑча лапамӗсем, уҫӑлса ҫӳремелли лаптӑксем пулмалла. Ача паркӗпе пӗрлех ҫывӑхри урамсене те хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ҫапах та хулан авалхи пайне ҫӗрпӳсем упраса хӑвараҫҫӗ. Ку проектӑн тӗп тӗллевӗ пулнӑ. Кунта пирӗн виҫӗ чиркӳ юнашарах, соответственно, туристсене, паломниксене питӗ лайӑх пулатчӗ. Реклама парсан ӗнтӗ Ҫӗрпӳ хулинче ҫавӑн пек культурно-исторический центр пур тесен, кунта халӑх, соответственно, Ҫӗрпӳ хулипе кӑна мар, районӗпе кӑна мар, республикипе те килме пултарать. И республикипе те кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе. Пӑрачкав сали те ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче. 70 миллион тенкӗпе кооператив урамне хӑтлӑх кӗртмелле. Кунта архитектурӑпа культура еткерлӗхӗн объекчӗсем чылай. Проектсене ҫитес икӗ ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.